Nej noj dab tsi os? Ub, qab tsis qab yom? Qab tiag tiag. Noj pem pem los fawm los? Lab fawm los? Nej noj ob leeg kaum ib tais xwb? Los. No, ua meej thiab ua ntxhais ob tug na. Peb tuaj sib ntsib pem Nevada no. Ntawm no puas yog Nevada na? Las Vegas yeej Nevada yom? Las Vegas tsis yog Nevada. Noj fawm na, hnub no peb noj fawm Nyab Laj. Ho peb cov, peb rooj no yog tes koj hais cov no los? Ho kuv tais tais no na. Kuv tais tais yog tais no na. Fawm os. Yog tais no. Qab na. Noj mas nej na. Sawv daws noj mas, sawv daws noj ib chim.